bron a diwedd y dosbarth, ac ar hyn o bryd y gyntaf. Llynhelig Mr Jones. Neu dipyn o ennill amgylch y lle. Odi, mae fe di ennill llwyth a gwir. Mae wedi bod best y bryd yn Olympia, mae wedi ennill Sioe Ceffyl y Flwyddyn llynedd, mae wedi ennill yn Windsor eleni, felly mae wedi ennill dipyn, a oedd yn cael ei ddangos fel merch, ond mae dy fe tymer arbennig, felly mae nhw di sbaddu fe, a mae fe nawr yn cael ei ddangos gan mab Sarah yn ogystal â Sarah ei hunan. Wrth gwrs, mab Sarah, Oliver? Owen. Mae'n rhywg gen i yn cyn iawn yn arddangos ledled y wlad efo'i. Odi, mae fe, a mae fe wedi cymhwyso Llynhelig Mr Jones ar gyfer y Sioe Ceffyl y Flwyddyn eleni hefyd yn adran y juniors. Yn ail ar hyn o bryd. Mae gyda ni Dern Valley, The Governor, gyda Olivia Constantine. Felly gan Dern Valley Royal Dalton ac allan o Dern Valley Chantilly Lace fyna. Ac yn drydydd, mae gyda ni Sangrig Sir Tom ar hyn o bryd, gyda Anna Chaplin yn cyfrwy. Sangrig Sir Tom ddim wedi cael ei ddangos lot, ond wedi bod yn llwyddiannus iawn yn ddiweddar, wedi ennill yn Yorkshire wythnos diwetha, yn just ei flwyddyn cyntaf dan gyfrwy. Jyst i atgoffa chi o'r drefn yn y dosbarthiadau yma, mae pob un nhw wedi cael y cyfle i arddangos ei hunain. Mae'r beirniad wedyn wedi cael cyfle, mae Gary Parr wedi cael cyfle i marchogaeth bob un ohonyn nhw. Ydy? A Catrin Bigley wedi cael ei gweld nhw heb yr offer ar gyfer y cydymffurfiad. Y ddau ohonyn nhw a 100% o marciau yr un i wobrwyo i'r ceffylau yma, ac yr ceffyl ar nifer uchaf o marciau sydd yn mynd ar y wobr gyntaf. Mae'r cwbl yn gallu newid fan hyn, Beth. Ydy, mae fe. Ond rannu, dyma amser gweitha, achos chi wedi gwneud popeth, a jyst gobeithio bod y marciau yn iawn a bod nhw yn mynd eich ffordd chi. Yr aros, mae'n boenus. Hir pob aros, fe. Gwrs, y beirniad wrthi ar hyn o bryd yn trafod gyda stiwardid. Mae'n debyg bod nhw'n cyfri'r marciau. Ydy, a mae Gary wrthi'n sgwrsio fyna gyda Edwin Prosser yn stiwardio. A maen nhw'n edrych yn eitha hapus. Felly gobeithio bod y ddau yn hapus gyda'r canlyniad yn y diwedd. Dyma ni gawn ni weld y foment fawr. A na ni, Sarah Parker wedi ennill gyda Llynhelig Mr Jones. Yn ddiddorol, nath Sarah gyntaf weld Llynhelig Mr Jones yn y sioe hyn, yn cael ei ddangos mewn llaw, a meddwl bydde fe'n edrych yn smart dan gyfrwy, ac oedd hi'n amlwg yn iawn yn dod hi. Yn ail wedyn, wedi symud i fyny yr safleoedd o beth dwi'n gweld fan hyn. Mae dipyn o newid wedi bod yn y safleoedd. Dern Valley, The Governor fyna yn anffodus wedi mynd lawr, a Sangrig Sir Tom wedi mynd lawr hefyd. Claire Hope efo mathroi Deo sydd yn ail. Yn cael ei ddangos gen Eleanor Hope. Mae fe'n amlwg yn eitha cyson y ceffyl bach yma, achos oedd e'n drydydd yn llynedd ac yn bedwerydd y flwyddyn cyn ni, felly am 2 mlynedd cyn hynny, felly mae fe'n amlwg yn eitha cyson ac yn rhoi amser 2 beirniad, sy'n ni'n meddwl. Felly mae wedi bod yn bedwerydd, wedi bod yn drydydd, falle blwyddyn nesaf bydd hi'n gobeithio bydd hi wedi mynd lan un eto. Nawr yn ail, ia. Wel, dyna ni'r dosbarth o Adfeirch yma yn yr adran i'r Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Un o'r beirniad, Catrin Bigley a'r rhosglwm goch,
Wrth gwrs Catrin o Brydfa Llanarth, Ger Henffordd. Dyma ni Sarah Parker yn cael ei gwobrwyo gyda'r rhiban goch yn y dosbarth yma i'r Cobiau Cymreig tan gyfri. Llongyfarchiadau i hi a llun helyg Mr Jones. Wrth gwrs Beth, dyma'r adran wyt ti wedi cael dipyn o lwyddiant yn y gorffennol. Ti wedi plesio gyda'r safon? Do, ar y cyfan, fi'n credu. Fi wastad yn meddwl dod fan hyn. Mae'r safon, mae'n cwpl yn mynd i fod yn sefyll mas ar y brig a mae'n yn amlwg rhai sy'n mynd i sefyll mas ar y gwaelod. Ond mond bod yna rhai, mae'r beirniad yn meddwl sy'n sefyll mas i fod yn deilwng o'r safleoedd uchaf na'r peth mwyaf. 37 wedi cyfrestru mewn cyfanswm i gystadlu yn ôl y catalog. Ac braf cael gweld y goreion ar y sgrin o'n blaen ni yn ôl y beirniad, Mr Gary Parr a Miss Catrin Bigley. As they take their lap of honour then, please do show your appreciation to Class 134, the Welsh Cobs Ridden Cobiau Cymreig. Llongyfarchiadau enfawr i Sarah Parker a llun helyg Mr Jones sydd yn ennill y dosbarth cyntaf yn yr adran i'r Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Y dosbarth i'r Adfeirch. So, first place goes to 1497 yn cyntaf, i Heather Nawsau. Sarah Parker with Synhelyg Mr Jones. Yr ail safle yn mynd i 487. Second place goes to... Well, Sarah Parker, from the outskirts of Whitchurch, just over the border there. You were pulled top in the stallion class last year. You've come back as a gelding and you are now taking home the Red Rosette. How does it feel? Oh, unbelievable. I adore this horse. He gives the most phenomenal ride. He just loves it. He's just a showman. Well, it's brilliant. You say he gives a great ride. I know that your son actually rides this horse as well, and he's like a pea on a mountain, bless him, but this horse always looks after him, doesn't he? Yeah, so we gelded him after he won Hoys last year because Owen's only 12, so he'd have to wait a few years to ride him. So, I mean, what better opportunity for him? So, yeah, he rode him at London. He's already qualified in Hoys in the juniors, so he's just incredible. A real family pony that can then come out and win the Royal Welsh. I know, yeah. Well, many congratulations. Good luck for the rest of the week. I'm sure you're very busy. Llongyfarchiadau. Thank you. Well done.